Governu Timor-Leste liuhusi Sekretáriu Estadu Arte no Kultura kontinua defende, promove no prezerva obra kulturál antigu nu'udar identidade Timor nian. Tanba ne'e, Timor-Leste nia patrimóniu kulturál tais tama iha área dezenvolvimentu ekonómiku, hanesan arte kriativa kulturál, ho potensiál boot ba empoderamentu ekonómiku inan-feton soru-na'in sira. Tais valór ekonómiku ba povu nia moris di'ak, tanba patrimóniu kulturál bele hafolin ba osan no animál, nune'e mós folin ba feto-saan umane, liuhusi lisan ba lia moris no lia mate. Tais nia espirituál katak, ema moris ho isin di'ak no hetan matak-malirin, hodi hala'o atividade soru nian, hanesan matadalan moris loroloron, hodi hakbiit soru-na'in sira-nia dignidade, bazeia ba beiala sira-nia memória. Patrimóniu kulturál ninia valór kulturál nu'udar prinsípiu fundamentál atu sai matadalan ba komunidade ida nia ezisténsia. Valór kulturál nia komponente sira kompostu husi kostume rituál tradisionál tuir lisan ida-idak nian, atu hatudu komunidade nia valór umanu liuhusi istória. Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, Jorge Soares Cristóvão hateten, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Arte no Kultura mantein defende tais nu'udar patrimóniu kulturál ne'ebé mai kedas husi beiala sira-nia tempu. Tanba ne'e identidade kulturál presiza atu promove no prezerva nu'udar patrimóniu intanjivel ne'ebé mak ita tenke prezerva duni. Entaun, polítika governu kontinua halo prezervasaun no halo promosaun ba identidade kulturál, atu fó rekoñesimentu ba obra antigu husi ita-nia beiala sira-nian. Obra kulturál mai ho inovativu ne'ebé antigu, nune'e mós kada tinan Sekretariadu Estadu Arte no Kultura sempre aloka orsamentu ho montante millaun 1.5 ba parseiru sira ligadu ba inskrisaun tais iha Timor-Leste. Aleinde kona-ba implementasaun ba prezervasaun tais, la'ós governu mak servisu mesak, maibé servisu hamutuk ho parseiru nasionál, hanesan Timor Aid, ho Fundasaun Alola, no parseiru internasionál hanesan UNESCO, UN Women, no UNDP, atu bele hetan apoiu másimu. Polítika governu atu kontinua promove ida-ne'e maka rekizitu ida mós mai husi UNESCO. Tanba hetan ona rekoñesimentu internasionál nu'udar patrimóniu mundiál, na'in mak ita Timor, atu promove ita-nia identidade tais ne'e oinsá. Hanesan ita-boot sira hatene agora daudaun iha ne'e ita iha ita-nia espozisaun tais. Espozisaun ne'e parte ida atu promove ita-nia promosaun ba ita-nia entidade sira, liuliu ba ita-nia estudante sira no ita-nia vizitante sira ne'ebé maka mai iha Timor. Espozisaun ida-ne'e ami loke ba públiku. Iha semana ida loke dala tolu tanba ne'e espasu servisu SEAK nian, tanba ne'e maka ami loke, ita-boot sira hatene katak depois de semana ida dala tolu, sempre hetan vizitante husi ema internasionál sira, husi estudante sira, para atu hatudu katak prosesu soru tais la'o oinsá, iha ne'e espozisaun ne'e esplika klaru soru oinsá, oinsá mak ita atu bele prodús ita-nia kores ba kaba sira iha fatin ne'e ita. Aleinde ida-ne'e, ita mós halo sensibilizasaun, servisu hamutuk ho ita-nia grupu, ita-nia fundasaun sira hanesan Timor Aid, hanesan Fundasaun Alola, ho parseiru internasionál sira, UNESCO, UNDP, UN Women, atu nafatin halo sensibilizasaun ba importánsia husi tais ne'e rasik. Hanesan ita-boot sira akompaña, iha semana kotuk ami halo ona workshop ida oinsá mak atu integra tais tama iha kurríkulu eskolár, liuliu ba terseiru siklu. Tanba ida-ne'e maka iha workshop ne'ebá hetan partisipasaun husi Ministra Edukasaun rasik, Señora Exelénsia Dulce, ho Ministru Juventude Desportu, señór Nélio Isaac, ba halo abertura ida-ne'e hodi fó enkorajen ba tékniku sira atu komesa prepara matéria ka kurríkulu ba terseiru siklu sira, atu nune'e ita sei implementa iha anu letivu 2020-25 nian. Aleinde ida-ne'e, iha parte Sekretaria de Estadu Arte no Kultura, liuhusi servisu unidade jurídiku, ami mós prepara ona dekretu ida, oinsá maka atu implementa ba instituisaun Estadu, instituisaun públiku sira bele utiliza traje ho kombinasaun tais iha loron servisu nian, pelumenus semana ida dala rua. Ida-ne'e ami sei prepara elaborasaun ida-ne'e, sei hodi ba Konsellu Ministru atu hetan aprovasaun. Tais ne'ebé maka ita hodi ba rejistu iha UNESCO atu hetan rekoñesimentu nu'udar patrimóniu, identidade patrimóniu, identidade ne'ebé mak rekoñesimentu ba patrimóniu mundiál, ita la'ós rejistu tais husi munisípiu ida ka rua nian. Maibé ita hodi tais em jerál, tais Timor. Tais Timor maka ita rejistu ne'e patrimóniu Timor nian, obra husi ita-nia beiala sira-nian, tais mak ita rejistu, ita la'ós rejistu dehan ba rejistu ho tais ho munisípiu ida-ne'e, tais ho munisípiu ida-ne'e mak ita ba rejistu, lae. Ita rejistu tais nu'udar patrimóniu Timor nian, eransa husi beiala sira-nian mak ita hodi ba rejistu no iha 2021, iha dezembru, 4 de dezembru, ita hetan rekoñesimentu husi UNESCO Paris katak tais nu'udar patrimóniu mundiál ne'ebé maka na'in mak Timor. Prinsípiu agora daudaun ami servisu la'ós governu de'it maka atu tau atensaun másimu, mas governu servisu parseria sira hotu, tantu parseria nasionál no parseria internasionál sira. Ita-boot sira haree katak grupu soru-na'in barak ne'ebé maka organiza husi Timor Aid. Timor Aid nu'udar parseiru ida husi Sekretaria de Estadu. Timor Aid mós parseiru hamutuk ho parseiru internasionál sira hanesan UN Women. Grupu ne'ebé agora daudaun la'o, Timor Aid hetan mós apoiu husi UN Women atu halo atividade ba grupu inan soru-na'in sira. Tanba ida-ne'e maka, mas iha tinan ida-ne'e, parese iha tinan ida-ne'e kontratu entre Timor Aid ho parseiru internasionál hanesan UN Women sei termina, mas iha komitmentu ida katak UN Women sei kontinua atu apoiu ba Timor Aid atu nafatin organiza grupu soru-na'in sira-nia atividade iha territóriu Timor laran tomak. Aleinde Timor Aid, ita mós iha Fundasaun Alola, ne'ebé maka akumula grupu soru-na'in lubuk ida iha territóriu Timor laran tomak. Ba ida-ne'e, governu koordena servisu hamutuk ho parseria sira-ne'e atu hetan mós apoiu husi parseiru internasionál sira. Implementasaun ba oinsá atu prezerva patrimóniu tais ba iha rai doben ida-ne'e no ba iha futuru, governu sei la servisu mesak, mas hamutuk ho parseiru sira. Hanesan Fundasaun Xanana Reading Room, Timor Aid, UNESCO, UN Women, UNDP, ida-ne'e parseiru hamutuk ho governu atu kontinua tau atensaun ba prezervasaun, ba promosaun ita-nia tais ne'e rasik. Ita-boot sira hatene, iha tinan ida-ne'e pela primeira vez, Timor partisipa iha espozisaun Biennale de Venise, Itália. Ne'e espozisaun arte kontemporánea vizuál ne'ebé maka boot liu iha mundu. Timor nia partisipasaun primeira vez. Obra ne'ebé ita-nia artístika Maria Madeira hodi, ita-boot sira akompaña hela, Kiss and Don't Tell, liga ba tais, promosaun ne'ebé ita hodi ba, iha ne'ebá mós ita hodi tais, ida-ne'e meius promosaun ida, meius prezervasaun ida, promosaun ida ba iha nivel internasionál nian. Entretantu, Vise-Prezidente Komisaun G, Deputadu Gabriel Soares hateten, Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun G trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, prodús ona lei ho naran direitu autór, atu regula inskrisaun tais orijinál. Aprovasaun ba lei direitu autór nu'udar konsensu membru parlamentár sira iha kintu lejizlatura, ne'ebé rezolusaun ne'e koñesidu ho patrimóniu kulturál imateriál. Nune'e mós deputadu sira propoin loron 14 fulan Dezembru nu'udar loron nasionál ba tais, atu selebra kada tinan, hafoin hetan rekoñesimentu internasionál husi UNESCO. Ko'alia kona-ba kestaun lei, Parlamentu Nasionál, liuhusi Komisaun Edukasaun, Juventude, Kultura i Sidadania, halo ona lei ruma ka lae, atu hatete ba ha'u-nia alin sira. Lei iha ona. Lei ne'e ita hanaran dehan katak direitu de autór. Iha lei temi kona direitu de autór ne'e, ne'e komisaun diskute, tantu iha jeneralidade, depois pasa ba espesialidade, ami bá halo diskusaun lori tempu lubuk ida iha Likisá, parte Maubara ne'e nian. I tais ne'e, nia tama hanesan patrimóniu imateriál ne'ebé maka iha lei direitu de autór. Ne'ebé iha regula kedas ona kona-ba tais nia klasifikasaun sira. Tanba alin sira hatene katak iha Timor, mezmu iha Timor-Leste mós, ita iha munisípiu barak. Kada munisípiu ida sempre ho nia orijen kulturál tais la hanesan munisípiu ida sira seluk. Kada munisípiu iha nia motif kona-ba tais ne'e ketak-ketak. Hanesan daudaun ita haree, hanesan iha Lospalos, RAEOA, iha Manatuto, ida-idak ho nia motif. Tuir nia karakterístika rai munisípiu ida-idak ninian. Implementasaun kona-ba direitu de autór, ha'u-nia alin sira hatene. Parlamentu diskute i aprova. Nia implementasaun ne'e governu, liuhusi, ita-boot sira agora hatene, Sekretaria Estadu Arte no Kultura. Sira maka na'in ba implementasaun. Oinsá sira halo programa, oinsá sira tau orsamentu, i halo planu atividade sira, sira atu implementa. Tais ne'ebé maka iha Timor-Leste prodús ona ba livru. Halo ona livru. Por volta de munisípiu 10, maka Sekretaria Estadu Arte no Kultura prepara livru. Livru kona-ba hakerek tais. I hanoin ba oin katak, depois de halo hakerek hotu tiha livru, haree nia validade ne'e didi'ak, i sei halo nia produsaun, halo sosializasaun, i tais, livru kona-ba, matéria kona-ba tais ne'e, sei tama mós iha kurríkulu eskola nian. Tanba iha eskola ita-boot sira hatene katak iha mós matéria ida kona-ba arte. Ita-nia oan sira iha direitu tomak oinsá atu estuda, atu lori koñese ita-nia patrimóniu imateriál, liuliu kona-ba roupa tradisionál ne'ebé maka uluk avó-bei'alak sira uza i mai to'o ohin loron ita kontinua promove, habelar nafatin, promove iha rai-laran, i mós lori to'o ba iha rai-liur. Aleinde ne'e mós, koordenadór salvaguarda urjente ba tais Komisaun Nasionál Timor-Leste ba UNESCO, Francisco Urbano dos Santos hateten, Estadu Direitu Demokrátika Timor-Leste hafoin restaura independénsia Timor-Leste, entrega an ba UNESCO iha tinan 2003, atu sai membru ba dala 189, nu'udar Estadu membru UNESCO nian. Iha tinan 2011, Governu Timor-Leste fó énfaze ba kooperasaun kulturál ho UNESCO, hodi identifika, salvaguarda no promove diversidade espresaun ne'ebé riku husi patrimóniu kulturál imateriál. Tanba ne'e Komisaun Nasionál ba UNESCO halo prezervasaun patrimóniu kulturál sira, liuliu tais ne'ebé mak ohin loron trend iha públiku, ema hotu ko'alia no iha inisiativa atu bele halo promosaun no protesaun ba patrimóniu kulturál. Komisaun Nasionál ba UNESCO Timor-Leste nian ba prezervasaun ita-nia patrimóniu kulturál sira, liuliu tais ne'ebé mak ohin loron ne'e sai hanesan trend iha públiku, ema hotu ko'alia, ema hotu inisiativa atu bele halo promosaun no protesaun ba ita-nia rikusoin ida-ne'e. Iha Konvensaun UNESCO 2003, ne'ebé mak nia ko'alia kona-ba salvaguarda patrimóniu kulturál imateriál. Iha konvensaun ne'e rasik nia define katak saida mak patrimóniu kulturál imateriál. Patrimóniu kulturál imateriál mak hanesan espresaun orál, tradisaun, koñesimentu, fiar, matenek lokál, sira ne'ebé maka iha transmitidu husi jerasaun ba jerasaun, husi beiala sira to'o mai ohin loron. Entaun, ita kuandu interpreta ida-ne'e ba iha tais katak nia reprezenta loos elementu ida-ne'e nu'udar patrimóniu kulturál imateriál. Entaun ita konsege identifika katak, prontu, ita rejista husi Komité Nasionál ba Patrimóniu Kulturál Imateriál, ne'ebé mak forma iha dia 23 de abril iha 2019. Ita estabelese i komité ne'e no mós avansa ba iha prosesu nomeasaun. Entaun, iha Konvensaun UNESCO 2003 ne'e de'it, kategoria ba inskrisaun ne'e iha tolu. Ida, sira hanaran salvaguarda urjente ba patrimóniu kulturál imateriál. Ne'ebé mak oras daudaun tais preenxe nia kritéria ba katak nia hetan la ameasas, iha dezafius lubuk ida ne'ebé maka bele kauza nia lakon iha futuru. Ema menus soru, liuliu foin-sa'e sira ladún hatene ona. Tanba ne'e ita ko'alia kona-ba knowledge, koñesimentu, ne'ebé mak oinsá ema bele soru. Ita seidauk haree kona-ba tais ne'e kór mean ka kór metan. Ne'ebé ita la'ós haree ba ninia materiál. Ita haree ba ninia imateriál. Oinsá mak ita-nia beiala sira uluk, sira la iha koñesimentu ba dezeñu, sira la iha koñesimentu hanesan agora daudaun iha estudu. Maibé sira iha matenek lokál ida ne'ebé mak sira hetan husi sira-nia beiala sira. Sira bele halo tais ne'e futus ne'e sai furak. Sira bele halo kahur kór ne'e bele sai furak. Mezmu ke uza de'it ita-nia ingrediente sira iha ita-nia ai-horis sira iha ne'ebé mak iha ita-nia rai-laran. Entaun ne'e matenek ida ne'ebé ita presiza prezerva. Ne'ebé mak ita ko'alia kona-ba patrimóniu kulturál imateriál. Sekarang lista reprezentativa. Ne'e katak ita bele nomeia elementu balu ne'ebé mak nia la hetan ameasa atu lakon. Maibé nia ne'e la'o hela, prevalese hela iha komunidade nia moris. I ida tan maka hanaran lista reprezentativu no lista patrimóniu kulturál no boa prátika. Boa prátika ne'ebé mak karik ita refere ba ita-nia kontestu iha Timor karik, ita ko'alia kona-ba ita-nia serimónia tradisaun sira ne'ebé mak ita iha, ne'ebé mak nia akontese ne'e regulár. Mas ita haree kona-ba tradisaun ema nia, entuziazmu ema nia, ne'ebé mak bele halibur ema iha fiar ida ho natureza, tradisaun sira ne'ebé mak ita hanaran intanjivel. Entaun, husi análize sira ne'ebé mak halo, katak ita kategoriza tais ne'e hanesan elementu ida ne'ebé mak presiza salvaguarda urjente. Entaun, ita hanaran patrimóniu kulturál imateriál ne'ebé mak presiza salvaguarda urjente. Entaun, ho ida-ne'e mak ita rejista iha UNESCO, iha prosesu lubuk ida ita liu. I no fim, iha dia 14 de dezembro, iha 2021, bainhira UNESCO hala'o ninia reuniaun intergovernamentál ba dala 16. Iha programa dahaat nian mak ita halo marketing. Tanba tais ne'e ninia, nia além de nu'udar elementu kulturál ida, ita haree ba iha sosiedade timoroan, nia mós hanesan instrumentu ida ba ema uza ba meiu subsisténsia ema nian, oinsá atu ajuda ekonomia familiár. Ema barak liu iha Timor laran, dala barak liu inan sira soru tais hodi fa'an, i mak depois bele sustenta nesesidade uma laran. Entaun, ne'e mós hanesan oportunidade de negósiu ida. Entaun, ita mós presiza fó treinamentu ba sira kona-ba oinsá atu halo diversifikasaun ba produtu tais ne'e. Ita ne'ebé mak responsavel husi Ministériu Komérsiu Indústria. Em vez de ita tais ne'e loos de'it, mas depois ita ho adaptasaun ba mundu ohin loron, bele halo diversifikasaun ba nia, hanesan uza ba pasta, sakola, roupa, ita haree katak kuaze la'o. I treinamentu mós ita hala'o ba grupu sira, grupu liuliu ba grupu soru tais sira ne'ebé mak eziste. Atu bele hasa'e sira-nia skill, sira-nia kapasidades, kona-ba oinsá atu bele diversifika. Nune'e mós Diretora Ezekutiva Timor Aid, Maria do Céu Lopes da Silva hateten, organizasaun non-governamentál Timor Aid eziste iha tinan 2000, mai ho ninia programa kulturál atu prezerva tais nu'udar identidade Timor-Leste nian. Tanba ne'e tais iha nia ekosistema vejetál ho abut iha Timor-Leste. Tanba ne'e soru tais bele garante dezenvolvimentu sustentável, ne'ebé nia komponente agribusiness antigu liu. Aleinde kona-ba produsaun tais halo iha rai-laran, soru-na'in sira ema timoroan ho abilidade ne'ebé simu husi beiala sira matenek liuhusi memória, diretora ne'e kompara foin-sa'e ohin loron, liuliu joven feto sira, haree liu ba Facebook no WhatsApp. Entaun obra beiala nian ameasa atu lakon. Timor Aid hahú nia programa kulturál iha 2000. 2000. Ami la hatene kona-ba tais, hanesan ami hatene agora, mas momentu ne'e iha ami-nia programa ne'e iha elementu rua. Ida mak tais, prezervasaun tais, ida dezenvolve lia Tetun. Foufoun ami hahú, ami la hatene buat ida. Ami hatene de'it dehan tais ne'e importante ba kultura Timor-Leste, símbolu ida ne'ebé ami haree tanba ita foin nasaun pós-konflitu ka lae. Entaun ami haree dehan kultura ne'e dada ema hamutuk, em vez de fahe hanesan polítika. Entaun mak ami fokus ba ida ne'ebé, tanba ha'u kala feto, entaun ha'u mak funda programa kulturál Timor Aid nian, ha'u haree ba feto nia servisu, entaun inan soru tais sira mak ami bá buka, komesa buka informasaun, depois ami mak hahú uluk duni. Ami bá sosa haree tais balu ne'ebé, ho ema ne'ebé hatene dehan ne'e tais antigu, ne'e tais Timor-Leste, ami sosa. Neineik, neineik, to'o ohin loron, tinan 23 ona, ami iha tais kolesaun Timor Aid nian besik 400, ne'ebé tais antigu, balu la antigu, mas tais didi'ak de'it, tuir ne'ebé ami hetan, la'ós hotu-hotu, mas munisípiu 13 nia tais, inklui RAEOA, ami sosa hodi loron ruma iha fatin di'ak ida karik, ami fó fila fali ba povu Timor-Leste hodi haree nia kultura kona-ba tais. Ami Timor Aid iha database ba tais ne'ebé ami iha, informasaun balu iha, balu la iha, mas ne'ebé iha informasaun kompletu hotu ona iha ami-nia website. Embaixada Amérika mak selu. Ita kuandu ko'alia kona-ba liman fatin, ba beiala sira ita la hatene, mas ita kuandu kompara tais uluk ho tais agora, diferensa boot. Nah, uluk tais sira-ne'e nia valór maka'as tebetebes tanba saida? Uza kabas kuda, kabas tii, uza kór naturál ne'ebé sira mak rasik deskobre iha tempu ne'ebá. Entaun, koñesimentu ida-ne'e transmite, transmite husi avó feto ba oan, ba avó oan nia oan, nune'e to'o ohin loron. Tanba ne'e mak ita bolu patrimóniu kulturál. Ami konsidera sagradu. I hanesan timoroan, tais sira ne'ebé ami bá foti iha uma lulik, bá sosa, la'ós foti, mas bá, balu iha uma lulik, balu iha ema nia halo tiha ona dehan atu taka isin bainhira mate, ami ko'alia dehan imi taka isin ne'e lori ba rai-kuak hotu ona. Mas ita tenke tau hela para hatudu hela ba ita-nia jerasaun foun sira dehan imi-nia liman. Entaun balu fó, ami só balu la fó. Ne'e maka ita haree ba tais antigu, tanba ami kuandu halo espozisaun, hanesan tinan rua rua tolu tolu ami halo espozisaun. Fatin la iha atu halo espozisaun. Ami bá beibeik Muzeu Rezisténsia, mas tais tau 20, tanba fatin la iha. Entaun ami iha besik 400. Labele hatudu hotu. Ami mehi mak atu hetan ona ho muzeu, ho ida-ne'e, Timor Aid la iha tan projetu seluk. Nah, ha'u sente katak Timor Aid bele fó ezemplu sustentabilidade. Tanba ita NGO ne'e la'ós kompañia be osan mai, ó tau iha sorin, ó tau, labele. Doadór nia osan fó mai, ó gasta tuir gasta. Ó gasta hotu sorte boot, ó gasta la hotu fó fila fali. Ya. Entaun, ami nunka iha osan para atu halo ida-ne'e, ida-ne'e, tanba osan mai pas, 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 pas. UNESCO hatete katak tais Timor-Leste ne'e patrimóniu kulturál imateriál, presiza salvaguarda urjente. Ne'e liafuan ne'ebé deklara ne'e hanesan ne'e. Tan ne'e mak konsultasaun ho ami sira ne'ebé servisu ho tais, ho soru-na'in sira mak haruka harii rede soru-na'in, hodi halibur soru-na'in hamutuk para fó hatene katak tais iha situasaun difisil. Maka sira la kontinua soru, sira la hanorin sira-nia bei-oan, sira-nia oan sira bele lakon. Tanba ohin loron risku maka ne'e. Joven sira hanesan imi ne'e, imi haree de'it YouTube, Facebook, tais ida hanesan ne'e online, tais ne'e la mehi. Avó sira ferik daudaun, sira ne'ebé soru hatene, di'ak hanesan uluk, ferik matan delek la haree la halo ona. Atis tara ona. Vise-koordenadór Grupu Soru Na'in Tais Munisípiu Likisá, Agustinha Soares hateten, Grupu Soru Na'in Munisípiu Likisá hahú estabelese rede soru na'in ne'ebé fahe ba grupu tais, toko-dede no tais lafaek iha Bazartete. Entretantu, materiál prima ba soru tais hanesan kabas, ai-horis sira ne'ebé fó kór naturál ba futus ne'ebé mai husi área agrikultura no agrofloresta. Plantasaun ai-horis sira ne'ebé fó kór naturál ba tais mak hanesan ai-kabas, taun, kinur, haas-hun, inklui ekipamentu soru tais nian. Ami estabelese ona rede iha dia 23 foin daudaun ne'e. Entaun, ami harii ona grupu iha grupu haat, inklui iha Likisá ho Bazartete. Ne'e maka iha tais. Grupu husi Likisá nian, grupu husi Likisá nian, tais toko-dede. Grupu husi Bazartete nian tais lafaek. Ne'e duni, tais ne'ebé mak ami estabelese ona rede, ne'e husi soru na'in sira mai husi nasionál, mai husi Timor Aid, doadór sira husi UN Women, sira maka ajuda kona-ba estabelese rede ida-ne'e. No inan-feton sira ne'ebé soru na'in sira ne'ebé iha Likisá laran, balu mak seidauk tama, maibé balu tama ona iha rede soru na'in. Ba oin atu planu kona-ba rede soru na'in ne'e, atu sira wainhira inan soru na'in sira ne'ebé iha Likisá laran, sira sei sira-nia tais ne'ebé soru, sei bá hatama iha loja ne'ebé soru na'in nian. Ne'ebé maka loja ne'ebé maka iha Pateo. Sin. Loja ne'e husi UN Women maka harii, maibé husi Timor Aid, Alola Foundation. Konforme ita-nia badinas, bainhira ita badinas, loron rua ka tolu ita bele prodús ida. Maibé ida orijinál, ita sei kesi, entaun sei han tempu naruk, ita sei kesi putus, sei hoban, entaun bainhira ita lolo, sei han to'o semana ida resin. Orijinál ne'e ita presiza matéria ne'e hanesan primeiru kabas, kabas mutin katun. Kabas mutin katun para ita uza ba ita kesi tiha pertama, primeiru ita uza kesi tiha ba putus, putus tiha depois maka ita hoban fali ba ai-kulit ka, ai-tahan ka, kór ne'ebé mak ita hakarak. Depois ita hotu ida-ne'e ita sei kore fila fali, depois mak ita lolo fali tais, lolo fali kabas, halo fali ba tais, putus sira-ne'e ita halo fali ba tais, depois komesa ita soru. Agora ami foin mak hala'o. Foin mak hala'o. Grupu ne'e foin mak tama. Agora ha'u foin mak bá ko'alia ba membru sira iha grupu laran foin mak soru. Foin mak lolo putus, foin mak soru ona manas. Parese fulan oin mak foin tama ba loja soru na'in. Membru iha Likisá laran kuaze 60 lebih. Likisá ho Bazartete, konta Likisá hotu. Husi grupu haat. Konforme na'in, inan soru na'in sira-nia tais ne'ebé iha. Kada tais ida tenke halo sira tau sira-nia naran kompletu, sira-nia medida, hodi hatama ba loja. Wainhira ema hola, tais ne'e iha nia naran, se inan soru na'in ne'ebé maka soru nia naran iha kedas kompletu. Ne'e ita sei entrega ba na'in. Presu iha ne'ebá, presu standar mak ne'e. Labele halo sa'e liu, labele tun liu. Ninia tais mane ida maka 40 ba leten. Tun fali. Salena baibain. Ne'e ninia presu maka 25 ou 20. Sira ne'ebá mós la tau sa'e, atu ira ami-nia presu sira labele hasa'e tan folin. Osan ne'e husi ida-idak nian, sei entrega ba ida-idak nian, inan soru na'in sira-nia tais ne'ebé sira soru, sei entrega ba sira. Entrega ba sira, sira sustenta sira uma laran, sira família sira tomak. Iha ne'e, haree bazár de'it. Iha bazár de'it. Iha bazár maka ema tama, ema sosa, hanesan, kira-kira ninia la boot liu ba 100. Tun para mai uitoan. Hosi 50 tun mai. Iha merkadu tradisionál hanesan iha distritu ne'e, ne'e ita-nia ema sira husi Timor mak hola. Maibé iha nasionál hanesan fali iha, ha'u dehan inan soru-na'in sira-nia loja sira ne'ebá, ne'e tais ne'e husi estranjeiru sira mai tama hotu.